Wake up. Despertar. Turn off the alarm. Apagar la alarma. Get up. Levantarse. Wash one's face. Lavarse la cara. Brush one's teeth. Cepillarse los dientes. Take a shower. Tomar una ducha. Have coffee. Tomar café. Make breakfast. Preparar el desayuno. Have breakfast. Desayunar. Make the bed. Hacer la cama. Comb one's hair. Peinarse el cabello. Brush one's hair. Cepillarse el cabello. Get dressed. Vestirse. Feed the pets. Alimentar a las mascotas. Leave the house. Salir de la casa. Take the bus. Tomar el autobús. Go to school. Ir a la escuela. Study English. Estudiar inglés. Go to work. Ir al trabajo. Send emails. Enviar correos electrónicos. Go to a meeting. Ir a una reunión. Finish work. Terminar de trabajar. Drive a car. Conducir el carro. Do the shopping. Hacer las compras.
Get home. Llegar a casa. Clean the house. Limpiar la casa. Sweep. Barrer. To do the dishes. Lavar los platos. Lay the table. Poner la mesa. To hoover. Aspirar. Cook. Cocinar. Have lunch. Almorzar. Paint. Pintar. Do homework. Hacer los deberes. Wash one's car. Lavar el auto. Take a nap. Tomar una siesta. Take a break. Tomar un descanso. Watch TV. Ver la televisión. Go to the gym. Ir al gimnasio. Read a book. Leer un libro. Write. Escribir. Have a snack. Tomar un bocadillo. Listen to music. Escuchar música. Listen to podcasts. Escuchar podcasts. Go to the movies. Ir al cine. Play video games. Jugar videojuegos. Go out to dinner. Salir a cenar. Have dinner. Cenar.
Go to bed. Acostarse. Sleep. Dormir.